Maromo Soninko woro xa kuɲi, xa kunbeni ga Sahel TV fayini, koy su ke haxati gana ri o ga masala nta kin xaya, fo be ga tel xo ga Ramadan hormante ke be noxo ŋa. Yo, xa wo ti nanti Ramadani fo toxo a na ɲeme, yo, teɲene katta salle, salle ɲa, a do fo be ga ten xo sallen xibaru ŋa. Yo, ke ɲa ni lenki, o ro xanu, o do, o axi, o kapallama, o xaramoxo a geni Mamadou Ba Korera, i ga ti na ran Abdallah Korera. Yo, xa wo ti nanti sere a ni a gere xaran xoro do beri noxu be geni Saudiya jamani ŋa, fo ŋa tel xo gilli, a do master ɲa, master maxa, fo be ga tele ga tin ke be ra ŋa finance islamique, a wori ŋa ni iqtisad islami ŋa, a ri ke ɲa deberi noxu be geni Jamia al Islamia Medinat Munawwara. Yo, kofu xore xa maxa yere, a ga sikki, association xore maxa yere, a ga sikki do fo be ni ga tin ku be ra ŋa yetima lombu ŋa i xoronde ŋa. Yo, o ri gol gebe wora danga jamane ke gillana li, gillana mo Saudiya, a ga sikki do kumbate ŋa yere. Yo, ke ɲa lenki, o gari xanu o dana sefe, fo be ga tin xo, o ga tin ke be ra ŋa minna murun jakka. Yo, a do kofo ke be ga maxa lenki, Mauritanie, a ga tin kat fo be ga xo gilli ke soro be ni Alla gari ɲa i sara nongu bono a ga sikki di batte ŋa. Yo, xa o na jopate, fo be ga xo gilli minna muru ko. Yo, Korera o dan kuɲo dan xanta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا، ما بعد. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. Ken ga na dangi, waxi Demba Sise, o ga dan kuɲi, o do kuɲini sagana katanga, o dan do terinkandano do fayindano, o di su kuɲi. Yo, wa anti gana wa mama da ndroxote xore ke be nga ɲana gel dina sanqini a do kofo ndekkani ɲangal hala moxo ndan. O da kuɲo da haxanta gilerma be staxu dingaran. Yo. Korera an ŋa tu o ga haqqati ke be tonga nan ke, an ke fini soro be ni ga sikiro, an gari dinan xara, an gari duna kille ke xara sundoxoto, o ko fo be ga kofo sorogono. Kofo manan kumun sorogono. Ala ɲi nan xaranŋu legere, an legere ke ɲa de bere. Yo xa o worni sefe, xa lenke o ga tinen on sun xaso ɲa, o tinen katta minna mudu ɲa. Minna muden xa a wurini ma. Bon, alhamdulillah, ke sun xaso be o ga ya, sun xaso na, sun xaso kallanŋunte ɲani. Sun xaso ni berken xaso ɲa, mun nafan xaso ɲani. Sun xaso ke sababu, a yan di ɲani sababu o ga munna mudun bagandini. Ken xono ko sume ke sababu ɲani munna mudi litini. Munna mude ŋure niya, an ga da minne ɲa, na Allah tigi minne ke kamma. An ga da sume ke ɲa, minne ke be an ga da ɲa, a bagandinde niya, na Allah tiga kamma, a do an ga da fini be ko, sumen no, a da an ga di ɲa, i do kille ŋa nta xawa. Munna mude ke bage ɲani kuy, nan sonono ba kuɲay. Nan sonono ba ka gelle diga mburu be, fartu be giran kiti sumen no, a nan sonono ba kunŋa, a do xadi minne ke be an ga da kita, Allah ga no nanda, na Allah tiga ken kamma. Bo sikkanden ni munna mude bi maana bagandinde maana ni a koy nanti miskinon xa nan hinniya. Ni xa karindi bakka murunde ŋa ken kota. Ken ŋa no ko ɲaxaliyen kota. Munna mude maana ni kiya a bagande ɲi maana ni sindu kiya. Yo, minna mude koma o gar ko, an gar koma war fama a tugendo sun xaso ɲa bate o gana sumi, kuro o gana sumu, guto no sumu mbagin ken. Minna muden xa a kitene kam moxo, a do xada a wajibi ko kam. Munna muden kite o seriya noxo, ken ŋa noxo silamaxu noxo, tuwano su gama kama nanti farla ɲan, bi maana a wajibinti yani silamaxu noxo, munna muden kinen wajibu ɲa. Donc, bi maana a wajibi soro be ni xa kamma, bi maana a wajiba suwa kamma. Bon, ken dalile ni Ibn Umar radiyallahu anhu, at farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri sa'an min burrin aw sha'irin, aw sa'an min sha'irin ala al-hurri wal abdi was saghir wal kabir wal dhakari wal unsa min al-muslimin, wa amara biha an tuadda qabla ikhraj an-nas ila as-salah. Yani, tufarin alayhi salatu wasalam, a da munna muden farla naxu, silamini suwa kamma, a ti gelli yugo yaxare, lemine xirise, hore kome, gelli silamini, a wurine silamin tana nta wajibina kamma. Yani, munna mude ke wajibini silamin su suwa kamma, yugo nda yaxare, a lemine nda xirise, a wajibintena su kamma. A ti xadi, wa amara biha an tuadda qabla ikhraj an-nas ila as-salah. Aya na bagandi sado soronga bakkat sallen. Ba a wurini ya nanti munna mude, a wajibi be suwa kamma. Har lemine be gi ma sege. A wajibinti ya nan kamma. Illa ganta ɲa lemine be a gi ma noxo. Ken sunna ɲa, i be gana deberi, xo Usman ke deberi. Xa zakkan ke munna mude bagande wajibinti ya be su kamma. Sere su gani, a gana ɲa, comme a ɲi gere xenga maxa. Yo, a wajibinte ŋa be su kamma, bi maana, An haju leselinto ŋa na baganu. Haju leselinto ŋa na baganu ŋa, a moyi ŋa so a wajibinte ya nan kamma. Silamaxu ŋa ri wajibindo kamma, a wuren ni ya, a moyi ɲagana ɲagano. Haju leselinte xo an kam nafaxa ŋa maxa. Ku beni xa nafaxa ŋo jiga maxa, xa bira do nafaxa ŋa maxa. Nafaxa ke bana xa fere, kan haju ŋa fu beni wa maxa. Xo an ka frigonte. Bon, Allah munna muden to wajibi an ka, fanna frigo ɲa xo fina. Walla munna muden ta maxa, frigo ɲa nan ka. Sere lantina nan la, dag frigo ke bug du maxa na gaga na munna muden bagay. Parce que frigo ke leseli ɲa. Haju ŋa tingen fu be kan no barmani frigo ni. Kunu wajibu ɲa ina ŋoran kan noxo. Do kusu kite falle, gella ɲaxare lenjurni, nda ɲimi lenjurni, a dan ka, a da ibre, ku kite falle yani kita munna muden ŋa ri wajiban kamma. A bagande ŋa wajibinan kamma. Yo, korera, fo bugeni ko, commande ko, a ga wajibinte yana silami su kamma. Naam. Woni buguni menne, yigandu noni quoi. Yigandu nonu ku a ga bakku beni, wa leselin ken niya fare ŋeri bagu fudi bi ige foniya. Yigandu none duran tono ŋo gatini, a baka ke a xo na sangare hadise ngere moxo be. Donc, jamane sudi yigande ɲani. Jamane sudi bire fo ɲani. O kuma xero ga biren maro ɲa, a baka maro ɲa. Ou bien yille. Walla yille, a baka yille ɲa. Ça dépend soxo fogo be ga xama xa ga birene. Donc, munna mudin bakke ɲa na a kini soro be a gan xawina fan kengan ko miskino. Naam, a bakke ɲa. Yo, comme an ŋo soron tini wati comme o ga biren kebe. Bon, fo o biren xatini ndo sukarani ndo fotan. Sime ma kusu la rona noxondi. La kullan turona noxo. O ga biren fu ben bi mana fu be ga la o terina ga taxin. Yige fo be a ga ter, xatilanti terina bonno. Tonga, tonga. Donc, silamaxu no ge jakka ŋa bakku ben munna muda bakku fo an ga na teri, ŋa na maru ŋutu, maru caku nari marano. Alaw sini ɲana. Yille kadalika. Xa fu be gilante terini xo tiye. Jakka lanta, munna mude lanta bakke ŋa, pa tiye ne fo a teri fo fe. Xo yitremme. A lanti bakkuyi. Parce que ku feti, i moto na, i moto na, i bonno, a fu be gilante terin ta wucce ŋa la ton. Yella har xati ŋa na teri, a teri frigo kati bito ata. Yo xa maron ke law sine ɲan. Est-ce que xati law sine ɲan maxa sine a ga yenga? A bonno. Donc fi be gilaw terin. Yo, korera, comme o ga ke, harbi so ga fini, a ga bak nonin ko. Moxo. Parce que o ga ganni, wala tini ganni, wati miskino yigo, ala ɲanan xalisi ɲamunda. Est-ce que wala bak xalisi? Donc na a xima mbagandi. Wala a xima. Ken masala ya to ano ngir me soxa kamma siri. Nanti est-ce que munna mude la baka xalisi ba? Wala baka kebe farenge to na baga kenga na ko yige fo. Bon, soro yogoni di wori nanti a bakati yige fo ni ku ba nanti xalisi bagandini, parce que fare ma xalisi bagandi, na salli xadi ya ma xalisi ko. Ku beni geti nanti anti bak fotana illa gantanya, o ga yigenti kebe bana, anne kenya kini miskinen ta. A ɲa maru ma ɲa, ɲa illi ma, ntella ndanga na kengara na xalisin kille. Na kun toxo nun xoni. Anti telle, yille ŋono maro ŋono, anti tella na wara na xalisin kille nanti, xalisi ke an miskine ke na fana. Parce que xar faren ke, wala tin xar faren ke, xalisi ni no, mais xa ad ku soron hatajinten miskino. Soron hatajinten ke ade ke, donc, ariya na soron miskino ko a nafa. Oui. Donc, miskino ko hatajinten ga kibi. Sere be ga na ɲa, parce que o ga ko moxo be, jakka nga kini soro be na, a wure ne kama nafaxa ɲimme anta maxa. A wuro a sallen kota nafaxa anta maxa. Parce que jakka ke wajibi sere be kama, sere be sallen kota nda wuro, a yigande nga maxa. La shakka, miskine be ga na sallen ɲaxame nta maxa, ba ya nta maxa. An ke ŋujin do xalisi ɲa. I ga na yille kina ŋa nta kan. An do ga na, i ga fos kina ŋa, i ga fo. I be ga ti su, i ken ta ke ŋa, hajun xalisi nta, a wure na kama, har korosi don. Jakka maxa kinne mi, fo an maxa no. Yille nga maxa no, maro nga maxa no, dililu nga maxa no. A waje do xalisi kembere. Xa sere be maro ntanka. Dilwilin tanka. Sallen kota ɲimme anga kibi hajtaran tamma. I do yille gana ran tankenti kelle gana an hajun xalisi ɲi. Fotuna o ken. Fono. Donc, a xawure na kinni seriya, sere be ku ga nta maxa. Ku ga sere be maxa su, an xay mun bagandi an xadi. A kinni seriya, sere be a kota ɲaxame ɲimiti maxa. Nke sem sere be kota ɲaxame to, on tina kama hajun tu maro. Sere be kota ɲaxame ŋa nta maxa, on tina kama hajun ti yille. Donc, al muhim, tuwano kurme soxa kam. Aywa. Tuwano ɲogoni ti nasando kebe geri, oni munna muden bakke ɲa, anti tele ke ŋalla. Yige foni ɲa, to yiga foni. Yige foni ɲa. Yella ngana kor sere anga yige fo kini ntraga, nane debe antraga, itanna xay, a wutela na xay kat no kube. Soro haju ngay. Xanti kunni, kube ni geti kenni a bakke bana. Yogoni ti la, a xima ŋaregene, bawoni, kube ni geti a xima ŋaregene, i ti ariya pour que na miskine ke a nafa. Donc, gona fo kiti kita ga miskine nafana, xalisi ke a ga nafana, ana ke ɲa molo, on ke ɲa kinne. Bon, kube ni geti aw kinini xima ŋa, i di delle ɲa xadi nan sabe ni ɲogoni deberi. Al muhim, digame ke sefe ŋa kamma, soxora ŋa kamma, Nanti a xalisi mangi kinini wa, walla xalisi ma, est-ce que a xalisi ma ke yani nafana, mona yilli ma ke a kini nafana. To an ɲogonto gona wori nanti xalisi ma ke yani nafana su, an na xalisi kini basuntey. Parce que yogoni di ɲa yimme nanti o goma xalisi ma ke kini, an ga na daga yilli man kini, Allahu Taala le ke gaga, an ta hara kiti jonko. A xaju ɲan xalisi, masa, seren xaju na xalisi ɲa. An tan munna muden kinne yille ɲa, parce que na salli ti yillu mani ɲayi. An di yille ke kini adraka. Yille ke an ga na nigi fe ke gaga kemiyan, par exemple. Xa miskine ngena ken haju nga xalisa daga yille ke ser bak duma 30 wala 50. Amana fa. Ite wace ke ɲagen ko xosa xas, xos keme ke timmante, an na xima, an ke ɲimina jonkonto, an na keme ngine. Parce que an ga na kini misi a fatela gaga 50. Amane fi harsa. Donc, ala kulli hal, sefe ke, sefe nga kamma siri gel tuwana xoro no xo. Yo, ken ke abo, ken xo ana o fut kata question tana, ken ngene xo, o ga minna mudu nga xay ken soro beni. Munna mudun kinini miskino ɲayi. Jakka ɲimi la sala kinini miskino ɲayi. Soro beni fo ganti maxa pour que i na o dina kefi ɲaxaliye. Parce que salle ni ɲaxaliye ɲa. Salle ke bogarno noxo, o munna mudu kube Allah subhanahu wa ta'ala gedo ɲamiri bagandinde. Donc, a do koyoya nanti, o yi muduru ko an nefenti munna mude ke. A fufuntu jofin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenni miskino be ko fo lanti ɲana miskinen tay. Duna lanti ɲana miskine do banna ni gante bo soro ɲano noxo miskino ngeni foyi minti maxa. An keni derku sirerondi, an ke ngi gina fo wono nga ca kemma hari yarxate ke manti diga keberun yarxate. Donc a ri ti miskino ɲayita. Jakka li ti miskino, a kini miskino. Awren ma, lagari, ay, ager kube, ager zakka nan ka kini ku miskino. Anan kini miskino be soro be ni, jakka ngam fatanti nan kiniya, ko kum moxo nga. Yella gana ni miskini mare me ngam maxa, an na kini kenya an fosu. Taxalle me be ga maxa miskini, an fosu, an na woxundi ken. Almuhim a kini miskino ya to Allah ga jakka nan kini miskino kube. Yo, korera, fotana be xagano, comme, tirindi tana be xago futun kete katige. Comme zakka, menne mexdar no, aji Allah ɲara, haqqilla ɲara be gon xa budin ko. Haqqilla ɲara be ga zakka nga, o na raga ta kiloni 2 do robo. Taxan naxatandi, yani, wala tun kiloni 2 do taxande. Taxande ta, oui. Kiloni 2 do taxande, a yani, zakatul fitri, yani, sunxaso minne jakka nan xaw ɲan kiɲa. Kiloni 2 do taxande, an ni bagandi, an ni i kofume, an ni kini miskine. Yella an ga kaɲa, a wuji bo xum silama xun ne jakka lit moxo ba ta, wuji be suwa kamma. Bongo, yelle kore ga maxa, an ga bagandi batte, an na bagandi batte, an ga nta bagandi fo gi xalle a baga, an na bagandi nan xallen kini miskine. Awre gen kebe, kiloni 2 ado taxande. Kiloni 2 do taxande. Bon, a gana ɲi mude, o na ti mudu 2, ma mude do taxa, ma mude, mudu ma. Bon, nta kiloni 2, est-ce que aw jangini mude? Est-ce que aw alxal mude anta. Normalement, sa ga dangin ken. Yo, yo, korera, fotana be xagano, minna mudu, i waxti be gan xay bonin. Parce que ken xa wuruno, est-ce que o nan xay bonin kat salle bito 2 kani, ya? Bon, munna mude a ri ti minne ɲa. A merti sumu xaso, bana galli sumu xaso, ɲa bugana gillo gana sumu njop. Munna mude liya nan to bugu sumu xaso noxo, farni Allah do ɲamiru, fa do farno ɲa nan to na fo bagandi, ɲaxliye danga, do Allah tigiye danga nan sume ko timmandi. Donc, a wure na bakkambire, salle ngana ɲana ko xumbene, kiye ngana xen lenki, salle ngana xumbene, a bak waxatini ken ga wara ma, salle nga ɲana. Yani, a ɲana qabla sala. Aywa. Bana faringa alayhi salatu wassalam, ko Ibnu Umar gar ko moxo be. Ibnu Umar tu faringa, فرض رسول الله زكاة الفطر صاعا من بر أو صاعا من شعير. Hadise ke legira adama kati, وأمر بها أن تؤدى قبل إخراج الناس إلى الصلاة. A fo siri siren ken, a siri, fo siren ken, an na bagan ka soron kate salliya. Salli na dugundindi, kudu ko, soron na keti munna mudu bagani, kudu ke soron na keti har temir funcu xa kambunu. Salle, sunxason sallen ken nan xa dugundini kenya. Almuhim, a fo siren nan bo kenya. Xala bakka, ke nga xati xa kane gefe. Bawoni hadise ke ko nanti, i ɲa bagandini كانوا يعطون، يعني قبل الصلاة أو قبل العيد بيوم أو يومين. Sere law munna muden kinni kate salle ngarin ti kota wal bito 2. Xante la na kini ken kane. Salle ngana to kota bane, Allah bagandini. An na toxo bito 2, Allah bagandi. Mais ken fi Allah nta bagandini. Yo, ke, parce que an na bun ken kane, awren ma ke kati ki salle ngarin adi aron miskina xotana aron xadi. Donc, an gana bagandi bito ko, ka salle ngarin, ko hadise nda ger moxo be. Imma an na bagandi ka salle kota bane wal bito 2. Yella an gana bagandi ken kane ya su, an sadaqa ɲa bagandi. Yola. An sadaqa bagandi, xa munna mude ki xallen ke musaha. A xo i be gana bagandi sallen falle. Salxaron falle. Salxaron falle anan kenda munna mude bagandi. Bon, an ga baraji ney, a xo serbe gana na salle salli, kat salle waxati ngarono. Ke ɲanda nafila, an ga baraji ney ke, xa munna mude ke moxono bakkan kam. An bagandini ya. Donc, yo, mina mudu ken sime maxa fo, a ga moxo be, am sexe fo toxo ke tanga masuko, parce que na wut gilde a ga bak moxo be, a do fo a da kita wura suko. Wacce wo gana giri mina mudu xa, ŋo torono salxaron ɲona, salxaron xa ni defondi, a xa kite ngeni kebe fonde ta kembere, wona ro, Projet xoore be ga ɲi maxa, ken ga tele an ko fo ke o ga no masala xibari. Bo sallen ŋa a xa kefini gelle Alla nemani ɲa yimo tonun kamma. Gelle banun salle, sunxasun salle, na lawar banun salle. Silamini ni kuwatu fete xoro be o gi ɲaxana. Bo sunxaso ke salle, Alla de ɲa soron su kamma xadi ga bakka. Bo sallen tono ŋa ga gangunde ɲana kati yugundo yaxarundo lumunda sumbogu illa ganta ɲa. Salxaro. Salxaro. Yaxarunŋu bakka. Xirsunŋu bakka. Bon, nema ɲa Allah subhanahu wa ta'ala gar ɲa, gar gango ɲa katta nan ton bogu, o na ke kota xoro, o na salle salle. Bon, aw telle silamin na ŋana i ba ku kota ni di meni, an na ɲira mun fo sire londi. An na ɲira mun fo sire londi. Bon, yaxarun xa, i na maxa du yamba moxo rabe, a ga yugun jelindini ya. Ken kamanti ɲani maxa. Xa yaxaru aw daganti ɲanda, i na ne salli, sum xason salli. Do sun xason xa sallen xadi, aw gelli a nema xoronŋa, a da fosonta xoronŋa, nanti gilli sallen ŋa na ɲana xa xumbene, aw tello danŋa wona Allahu akbarun ko. Allahu akbarun ko ŋe, aw tello danŋa nanti Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Allahu akbarun ko ŋe tello danŋa, na wut sallen ŋa na ɲana xa xumbene, nan daga wara ma, wona lo bit filani noxo. Almuhim Allahu akbarun ko ŋe, aw tello danŋa kembere. Donc, sallen ke fini gelli ɲaxalinti fini ɲa silamini danŋa. O na ɲaxali katimi, o na duwa me da, gelli sunxaso ke dange, o na nta harna waga xallen ko, xajinto be xaga do, o na Alla ɲagi xaran, Alla ga na saha kiniya, o na yampe maxa gelli yangoni be xare o gi ɲana mey, o na yampe me maxa kenŋa. Yo, korera, Amatu, alhamdulillah rabbil alamin. Masalanta ken xo di soro ku ir famiye kita. Fo be ga tele xo minna mulu ado salxaro. Bo anger ku fo depu be kino fami siri siri. An ke ɲim jate korera ni xarangana noxu be gina Arabie Saoudite. Alhamdulillah rabbil alamin, an xaran xoro ndo banga bak. An ga bogu andu kofo sigindi, an ga riti Jamiya Al Khayriya, a ga sikiro Ali Hatimi ni xoronda. Man nan futu kati ke kofo siginde? Ke tirindi, alhamdulillah, gamin siri. Donc, kofo ke lawtindi sigindi kati nga bak Saudiya. Kofo ke sadi nga bakar, kofo ke siginte ɲaɲi. Kofo ke kebe gedi futu katey, kenniya nanti ndu wori, nanto jamane ke soronŋo yi tampinto ngen. Moyi xantin ke maxa ni dema. Xa waxatini silami nke bana fetkin, sere su ŋu simmana silami ɲagenanga. An ga telle dingiro yogoni, walla an ga rini sigiro xu yogoni, yogu wudu an tana na ko, an ta amoyin tanke ɲimma. Donc, lindi fay nanti, est-ce que law kofo deberini, kofo be ga miskinu ndemana? Jonga dun ke masim nanta wuɲa, toxo ke wuɲana, xo o ga tana association be ga sikido wala hatimun do tampinto. Toxo ke munikiya. Xa nke kende simme a tana kammo xana serin xa kata, soro ndemana kammo xo xasin tinke xama. Bon, fo ga bada bakado masalange ɲa, nga tirinde ndeberi. Donc, ndo killun kita, killu be ga koy nanti lanti, ke lanti deberini, ngam katini ɲamuru. Ken ga noxo i ga ti récépissé, kuna tarxis. Ke lanti ɲana ngam katini ɲa, ngir do kati ke, ndu muru, minga kati ke kitana. E tan kati nkini nga kati be ya ko nanti association ke a reconnaître ɲani, law ngolu ndeberini. Ado jamane luwantu me soxini, fofo ni ngolu ndeber tranquille. Law ɲageni tey xadi. Bon, law koyini soro nga koy nanti, eta ɲimmani killen kini ken nanti, law fo murin tey. Donc, ken noxondi sigindi, alhamdulillah, ken gedi mo Saudi a yimme. Anga awre kofo kanga sigindi, gilli nga xaranŋe. Gilli nga xaranŋe noxo ɲa. Ngeri yere vacances ngi simma kamanda, katini ku muru, nin to xaranŋe noxo. Ken do sisana, alhamdulillah, ana ken moxo. Naam. Kofo ke ya sikito ke, kofo ke a tonte, an sikiro ma bate, a bitini mankam. Kofo kuwe, donc, a bitinge be yan. Aw gelli a bitini ku ɲimi mimi me, na la hatimu ɲa dema. Ni dema gelli, ewa, nafxanden kara. Bon, fina dingira durantono ngatini ala hatimu ngono ngay, parce que nga responsabilité xoten. Na wandiro mungutu ni windi ni kirandi. Bon, a ɲani ku mere responsabilité, a ɲani tuwa xo responsabilité. Dingirantono lemine ga winno. Xa demanen ke ga ɲana ala hatimu ngono ngo ge sikidi xaranŋe. Soro ngo maxa debe ke, o ga sikidi xaranŋe, xaso su, i ga tahfidi nga, o gi xaranŋe ke tugana. Ku ngono. Bon, demanin foso ko xawono xari, ala hatimu ku, ni dema gelli xaalis juran kara. A yegoni wono nga, kontu ŋuɲinte ɲani danga. Xaso su sekki, o sekki yimmanteli kondi, yimmanteli xaalis ŋutta. Ken xa ɲa, yimmanteli o tu fofo tida. Illa gillo o godi toxoni safa, o godi xay kat soro bodi ga gollando mo, ku yimma, i wi xaalis ke wuta jontu fofo tida. Ga, yimmi sekkin ɲani maxa. Kebe wutu xa ku xa. O ku, o woti ga kebe wutu xa, on tumatene i ga wutu. Wallahi, wallahi. Bon, i kontu ɲa winteni danga, yimmanteli xaalis ŋutu, banque ni gadi kontu ni ŋuɲe. On tu fofo, on ta wuti kota to, on ta ri kota to. Almuhim, o ku gundi de miga ken kitana. Bon, demande ngonon xadi, a ga maro, dilwili, sukara, o kesu ɲana. o kemes de ban, ken no kefini gelle association ke bitini ɲugo. Gedi soxo ɲi mo a bitini noxo. Ken noxo forage soxo ku ŋa bitini noxo. Ku su kefina bitini ɲa. Naam. Yo, yetimal mugu noxu quoi. Parce que ken ŋa o ga na ti yetimal mu alxalbu soro gono o mugo ga saben masala ke. Aw sarge be kilu ŋal katanga. Yo, xa xani yetimal mu xan soro ŋutu kam moxo parce que yetimal mu. Bon, o ga soro ŋutu moxo be yetimal mu ŋutunde. O nu wutu na sexe o do soro be dinga gollan do mi xa wutunde ɲa kam. Nke ke ɲim bana gana ɲa gana ɲi moye gana ɲi nke yimme a maxa gilli a demande ngilli ɲimme. Sesu gani yetime ɲa lawan demande. Yo xa a ganga ba ɲi mota association ko ando soro ɲa gollan do mi. Ala ɲan jaman falle, ala ɲan jaman noxo ɲimi law ɲan kem fi xibare ne. Mais jaman falle a ɲini ando soro be dinga gollan do mi i xa association xoro ɲan. Sertini ɲani maxa ila tana nangala hatime na wutu sino tumbi segene ka 12. Donc, ala wurin to ku 12 anga danken ta, angro wala ŋutu ka 13, xa anga danken ŋulan ta ŋutu. Parce que o gana nkatini ku wutu, bloqué ɲa nanta demande kitana, parce que a ga teli ka soro be kunni lanina. Yo xa tammu ki na wutu a ga sare kota be nan daga wara ma tammu ke do sikko ku a wutini ken. A gollu ko, a fotana kafini xayeti, xa ko fo ke gollu no xa fati yetimal mu ku sorogo nendo xa. Naam, fotana ŋay, fotana ŋay. Sorongo deme na ɲetimeni fe. Toxo ken ken ni nanta sasa ke sikiro yetimeni do ser tampinto ɲa. Sorongo deme, sere su dambe ɲagani, miskine ɲagani, association ke wande man. O demande ɲana alhatim bo yim ban fe. Odo serende moxa su, hari go soronde mana ɲa hatimu yim fe, miskino ɲanta soro ɲani, soro ɲani, o ga tunanti haju mu demande. O di dema. Yo, comme an ŋa tu o ga sfen tele ɲa quoi, soro na, o na soro ku kilini nante demandu ku be ni ge xa maxa. Xari wutu sexira wa kama, xari dangen sexira wa kama, soro na maxa simu nanti i ga wurun kata, nanti i ga na mugu sefen tele ke te i toxan xili ken fe. Yo. Voilà, o na kenu ku bangan soro nan quoi. Yo, demande nger ku ŋanda moxo ba, c'est ça, c'est que a feto ku yimi fogo maxa, o ga kini sere. O do soro ɲangule, o do soro be ni xa golando me, i xa ni contrôler na. Yo ke ke, i ga na kinanga. Ila wan téléphone ke sara haqe wa maxa ba. Comme fili sere wa maxa, parfois ila ken konginda. Comme sik, 150 sere wa maxa, wa kongana. Ina kolni kof me keta. Ina ta xani taxandi, xana kun kamani ra keta, an ni toxoni saba, pour an na tangar kolin kin sere be. Donc, i xa na murno moxo, na taqrir ɲa, tangana golle de bere, mangare koya kama, photo ni do vidéo ni. A kama ɲi mo wurno xada ga golle ke fani, xa soro ɲani xa maxa falle. I xa correspondant ni nga yere, i ga si golle kama na fa golle ke ska ɲa ti moxo walla moxo. Ko ga moxo be sawnto woton sexira, on to dunal sire lenki. Bon, demande ku kille lenki, serge be la wuti mana anti jofandin. Allah golle ŋutana anti jofandi moxo be a da gan fatanta. Yo xa contrôle ɲan do o subate. Ke su contrôle su falle, Allah wo su korosin tonga, sere mi nan xa du contrôle ke soro mbu can korosi. Xo nti ki siriya quoi. An ga na falla ke ngar wuɲi sere maxa nanti ana jofan moxo be, Allah anti jofeni kundu. Donc, ala kulli fo duranto ku yimi kito ga tana o kini sere. Voilà. Xa alhamdulillah, Allah do sor suru. Xa ga na kebe kita xa sere su be takke ngay su, a gan xawro no be xawro. Sere be toxon sefanten ŋo ma xoni. Sere be toxon sefanten ŋo maxa, o na kindanga. O gona toxo sere toxon sefa, mare me ɲana ŋantu, miskine ɲana, toxo sefe nga ɲana mati. Lawan xilin téléphone ɲimin nan. Yo xa sero ɲa toxoni sefanto no maxa. O ga kinniya. Donc, a waxati ngana ri, o nan xiri, nanti an nari. Yelle goto nanti o do soro ku, soron toxoni ŋo maxa. Masalan, o di kamo fil demande a kiti waji. Kamo fil demande, o gana kiti waji. Bon, sero ŋo maxa, komo naxa sere ya no, komo o gari toxoni safa. O gari nanti komo ku naxa sere, komo fil tan fo woyi, kumu da ligeri fo kita, o nta hakun xiri. Soro woni fo kita, parce que komo fil anta xasu bak. An kingir fo kita, wara an kapala man xara kikili xalle ŋutu. Aw ke moxo golle kitte ke moxo xa. Yo, comme o ga ke ɲa, a ga sigi do yetima lemu xibare ɲa. Est-ce que aw ke fini xa gollu ku noxo, xa ga minna muru mbuni yetima lemu nda? Parce que wal kofoni goni debe ke jamane ke. O munna mudu mbagandini bani. Voilà, o gal saro nga. O munna mudu mbagandini, o gi kinna, o gana munna mudu ku xa kita, o gi kinni alhatimu kumani, wala i fabani. Ko beni i tampinto ngeni, a na ɲa alhatimi fetanga, miskine ɲana nga yogo na ɲa murgunte ya yogo na ɲi fo. Alhatimi fetanga, mais a na ɲi, a hata ɲi anta. Na mude ke kini kusu. Yo, kore ra ngotu, an ke kofo aja, o and kofo ke, ko kofo ke golube. Kofo ke, ana maxa na sota, mana maxa komo girma ke ɲana sab siren ke ɲana maxa dono, mana maxa. Yani maxa debe ke. Aywa. Wangar komo sab siren ke ɲani nga kofo ke ken sezi ni maxa debe ke. Donc, ar kofo ke xari, hadamar maxu ɲana, silamaxu ɲana, ante ŋen kat xabila bane. La, ante ŋen xabila bane. An ŋo to suga to moxo, jamana ɲi muno xo, nga gana kati ni muru, i gana ke ŋora maxa kati mi kita. Aywa. Kati ngana ɲi muru, na gana tuya maxa nan ta, an xabilan xibare ɲa, ante kati mi kitana. Jamana mayina tuwa maxa nan ta, an ke nan, an xabilan ɲana xa. An sonu kondo fullo sura ku ɲana xa. Donc, man xa na nga association ɲa xo kundu ɲa. Hala gana ɲi kita, an gana kati ni kita, an sonu ko bana gullan do me. Mais Allah toxo suna ko in jamaane ŋa, toxo sugan ke maxa sunu, Korera, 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 wala Sise, Sise, Sise. Donc, ken kata, anta kati kitana. Ken tolongon taxu yimbe. Tolongon taxu nta, anta kati yimbe kitana ken. Donc, association ke lanti ken kamma. Donc, soro ŋorono ku i demana, on titu yimme. O fulluwani, soninkuwani, o soninko ndemana, o fullu ndemana, sira xunŋoyi. Asuwani, saran foso ke su maxa. Yo, ke golle, ando, an bana ne yi mando soro ɲani. Ndo soro ŋoyi. Kofo ɲa ke. Kofo ɲagen ke, donc kofo ke ŋure nando soro ɲa. Kofo nando soro ɲa, ndo soro ɲani. Soro ŋoyi, bon, ndiga gollan do me, parce que ndo ko na association ke, ando wuɲi gilli ngama nin toxo Saudiya. Donc, nin toxo Saudiya gollu kuɲi marché, ça veut dire soro ŋono quoi. Ndo soro gollan do me. Naam. Yo, ko da ŋotu an kofo ke, bon, or fo koy, kofo ke, a ga sikki noxo be, bon. Men gango na maxa katta Soninkara fo be ga tele ko ku xibaru du menu gan xa sikkitiya. Bon. Sere lanti ɲa kofo ke no gan xa sikki noxo ganta maxa. Donc, nke ga gango be nke maxa katti Soninko xerexere ya xe maxa xarangano. Ken ya o nan xaw gillo ga sigiri be. O nan xaw gillo, Soninko, o nan xaw dangin no yere quoi. O nan xaw kita projet ni nga Soninko, o xa maxa kita. O gor fo de beri kofonda, o gor fo de beri o yimmenda, o gor fo de beri jamaane nda. Bon, association an ga na fa jamaane ke noxo, Soninkan ŋa association am gobo, an dangini bane fillo. Bon, o mo giri quoi. Bon, idée ni be go moxo, o na fa o na idée ni ku changer fonni. O na golɲa ko xabilan kutini nga golan jamaane noxo moxo be. O xa na fa o na ngiro batte, o na association ni ngobondi, o na projet ni ngobondi. Projet ke ɲa ke ta ɲa ribhi ɲa wala ghair ribhi. Bari projet fo songe be yan, projet gono nga anta tono rondini. Ko association golle nga ngar mo tono nte, parce que julan golle fe. An wuto ata an na kin soro be a di gan xawa. Bon, hara ga na ɲa an xa idara nan golle no, an ga fo kita no, mais fo fe commerçant ko geni. Bon, o na fo o na kummeni wuɲi a commerçant kan kiri, a projet commerçant killi, a la commerçant killi mbeli, o nan xawni wuɲi o xarallo mo, sakat xarallo mo. O na kungo bon jamaane ke no, o xa na ket avancé ni. Xaw ku fofo fofo nto maxa. Awre mo, o maxa taxu taxunu o kitu nduru, o ga tino o terenkene. La, o maxa taxu o kitu nduru. Sere nga xara, nga xara, nga na xara, nga fami, nga tere. An ga lele xara taxara, an ga na kitu ɲa kunde, nke maxa maxara, maxara quoi. Foto. Parce que an xara, xaranŋe mana ni, an xara fo nan ke fa haqqile ke, an na fo famu. An ga tere mu funa, ken nan xa famu din. An xara an kelli, nke bogu Saudi a ti dindi dina ɲa. Lintin ke do fofo nta xawa. Nke nta xa golle su deberini. Parce que or ke ɲa koy mujtama ke. An ga du koy mujtama nan tangiri, an giri Saudi, an ken dina xaranŋana. Donc, an maxa golɲana. Donc, an ta fo kita. Ke ɲa mexe no kamma. Parce que o gana ɲa wa nan to, o nta xa golɲanta. Parce que ku Soninkara fo ano yin kollo ko no, nke giri Saudi a waji, ngana ko seri gollun gollun ngi deber, ta wuren tin ke xaranŋe, i kum maxa, nke xaranŋe berkante. Yani kum maxa berke nga sere bi xaranŋe, an giri Saudi, an gana ɲa xana avion ta ɲa ministre. Ou bien an ken nan xaw, an nan xaw comme ambassade xore ɲa. A lezi ɲanta nan xa labante ke. Soninko kum maxa ke an to giri Saudi a waji, o xaranŋano ɲana, wala an giri jamanta, an xara, an giri ta. An giri place xore ngi ta, wuren an ken xaranŋe ke a dan nafa berke ni ke ɲa. Mam, ken golle ɲa, ken ɲa, muskila ɲa, muskila no kamma, ken xa fe. An gana giri xara no Saudi a wo no. Ya xa kat kofo ke, an na ɲa. Ya xa kat kofo, an na golɲa. Fo ganta maxa golɲa. Golɲa. An na fo kita, an na bogu maxi, an na wasi sere xalle yigana. Wala na silamaxu ɲimiri ke ɲa. Silamaxu nda golle ɲa muru maxa. Silamaxu mutaxe muru maxa. Silamaxu nda Allah duna, an na harimre muna duna, norti duna, anta do to golliya. Ha? Allah do wurti tona i boto, a do wurti to golliya, parce que a ɲiye ke xalifu, a tege fonu ku suguru baka ɲege tilantara kada. A da harmi men da leti nan ta Allah ɲiye ke a taga. Kanŋe ŋore mana ɲiye ke no. Pétrole ŋore mana ɲiye ke no. Nta wore mana nta wore to ay, a fillani xara more no nan soxno kundu. Allah ken fo de ber xafu. Har ser so ben fo de ber xafu sakata Allah. Allah ken kanŋe woni nta to golliya, a baka ngam golliya. Pétrole ken baka ngam golliya. Donc Allah do duna tona duna taga. A murtu nan tona karda tona taga. Donc ken Allah ga to maxa daga ɲiɲe ke bonondi kat a siro fal. Donc a wure ɲiɲe ke sire ɲana Allah taga na fini la no xo na ko nan tona muro na tu kebe gen. Na na bure lo ɲiɲe ke wure na ra kamma. Na ro do fanke na ro do fofo hada mure mi a muru. Allah ke fusu mun ta xon kina ɲa da haqilen xa kina. Donc wona ile saqad nanti duna fetu fo. Duna sere maxa golɲana duna ngeri tan nan xa betina. Keto an me tege beti bana. Adu me tege nan tan na le soxo misiri no tan nan beti fo an nan golɲa, an nan sigita ɲimme, an nan sigita an kore. Ok, amat ke mama, an nan maxa ke, bon, ke ni erreur wa i ga jongini dinan xaralumon kama nanti dinan xarala mantu golle mulla, inda bogu, i ga ma kori furun tuwani. Bon, i kun konta, Soninko critique ɲana, o ku fere yan ko, yo, yo. Soninko ko, i kono, voilà. Bon, ke ma xadi katiga kono, i man koyiya. Eywa, c'est ça. A defo ke do yimme, o xarangano yimme. Parce que kur dinan famuwa, serengena dina, donc ando sofo yogoni ma xawa, ando golli yogoni ma xawa, ando fini yogoni ma xawa. No dina ni dina ni. Nke xarangana bana fofe, an xa bana fofe. Aljano son me firin kate. Maxa jikuni yogoro ganta angi kinni nke bana. N ke na xaraŋana, ɲa do ke koŋen nan xawa, ɲa do ke fayinde nan xawa, n do ke xa gollen da. Donc, an ke fiti xaraŋana, ɲa n xaw xalisi murunu, an fam, ɲa n xa ro saxa noxo, an ke ma xaw ro saxa noxo, xaraŋana ɲa na ŋa nan xaw taxuna. Ke famen fa, donc ke maxa dofon taxun ke siri. Donc, o ga xara, on xaw golɲana. O nan xaw gilli ke sigiri xebe o ga ya. Xo yimbe gana koy soron ke ti nanti n ken dinan xaraŋana ɲa. Donc, parce que mani ni muskila ŋen noxu be, a wurin ni ya, o ri famu nanti n ke gana xara ke ta, ŋen dinan xaraŋana ɲa. Fini yogu nan xayi maxa gundo, ngila birentiya. N fabu ni modi ɲa, o soro fono ɲi birenu kunduwa. Donc, fo ware ɲin xa maxa, n ke ga birentiya, n do Alla contact ɲa no naxa, n ke maxa o tampini. Ken erreur ɲa. Erreur ɲa ni, ke ya no maxa, aya. Erreur xore, ken erreur xore, mama. Parce que an xaranbel ni kudo su yi maxa. Contact yi ko ni ke do Alla naxa, n ke maxa o tampini. Donc, a wurin an ke ta tampini ke. N ke gana tampi su, contact ma ɲa n do Alla naxa. To man famu ga ke be. Famu, na famu. Voilà. Bien sûr, na famu. Donc, mais ken erreur xore, a ko fo ken ɲa ni, contact ndangi di sere do fare naxa, alayhi salatu wassalam. Sere do sere nanti n fare ŋa ba, nta ɲi golɲana, a ɲi tampina, a ɲi fanu ɲi golɲana tampina. Donc, parce que i man ken koy soron ŋa, donc, n ke maxa wo golɲana, parce que n ke ŋana le fube ta, nan xawa, fo yogo ni maxa no tuwa xungeni, wala fo yogo maxa no, n do Alla naxa ga si ŋana ko ta ŋa kite, ken fe, Alla ta kita ŋa m golɲa. Fo xoro nan golɲa. Silamaxu ɲi muru golle ɲa. Silamaxu ni golle ɲa muru maxa, fare ni ke ɲa muru maxa, Alla di ke ɲa muru maxa, xoro golɲa. Naam. Golle ke keta fo songe be ɲan. Golle ɲan ta haqile. Naam, aw ɲanti semben kara. Bo har tuwaxu ɲimme an gana kita, an gana fodi berti, an golla. Naam. Yo, mama, question lo manne, ala ina ronde ta anti masalan ke noxo. Mama, an ge giri Saudiya ca, bon, an xa pourquoi, i da tini pourquoi an giri Saudiya, Mohamed Korera, Abdallah Korera, an nan xaw xarannu xaw ɲini. Mana an ge xarannu xaw ɲini, an ge te kati ke kofo ata nan daga nanti, an ke ɲaxeni noxo quoi. Ken ga tel xoma yatima lomu quoi, do sor tambi do be ni ga kofo no, an nan xa kuɲari. Mana an ge xaranŋe ke a kanda. Bon, sorontu wori moxo. Sere su ga do hadamuru ma Alla ga do taga, ar sere su ga do fo a waran kana nga mul. Bon, yogudu an gana xara, an na xaranŋunde ɲa mul. Yogudu an gana xara, xaran ke mu noxo ɲi ma an ken doctorat xo ɲa mul. Yogudu an nabure ɲi me a mula pour i na jarta, in toxa, i kitte nan toxo nabure noxonta. Ken noxo nabure biranti. Donc, nanti comme an geri ngemu tenge xaranŋunde ɲa xo na xaran noxuni ŋuɲi, fo ani a sire ɲan buru. Fo yimme xanti sire xa. Parce que na seren xaranŋundi, fo ntono a ga n fese. Golle suntono an ga ɲana Alla da a ga n fese na seren xaranŋundi. Parce que n toxo wata. Allahu geden soxono a na kare. Allahu geden soxono a na buli a na kare. Allah fofo de berin duna a ga yitte lorni a ga bonno. Mais an gana seren ken xaranŋundi anti keren anti bonde. Parce que nin na. An gana ke tuyindi, keliminen sertana tuyindi, ken xana fotana tuyindi, ken xana fotana tuyindi, o duna ga ken, donc a yan fos golle kesu. Xa illa hadamuru me su ga do duna. Fo tawajjuhu na ɲa ŋa, sere na ɲa bire noxo ŋa, an ga kebe mulla, do an xa ga mulla nan tinge noxu be, ken na ɲa maxa. Maxa soron daga ta, an nan daga. Xo sere moxo i ti kati daga, i tan tele minne. A ti di kuwa wori ga wori, i ti tele ma tin toto. Donc, maxa ɲa xo ji, jinga wurnu, a ga nti sigire xetu. Donc, ku fogo be bire no kunu, an na wuru do soro, i ga na an tirindi, an ŋuru do ma, an na ta ŋuru do soro, kun soro ga tengen noxu be, an ŋuru di, an ti ga tele noxu be. An ke ɲa xo ji ke ta, an ga wurun telle, sigire xe ga ntan. Donc, Ala fo yugu na lingan kenda, akhil karim. A bo ken gollintini kida. C'est vrai. Maka mo. Ke no ke law ɲana axi saxe fe be mi. Xaranŋunde law lungola, mais Ala xaranŋunde tilin kida. Donc, ke be ga ntilin ngana ro, mukallaf ɲani ngotun, tana jaha yim kite. Ser lant ke ɲani fo angaro na ngantu mul. An ga ɲani ken kammo. Alla nti ke, anti courage mi kite nan continuer ke. Awre ke ani nan futu kata an ke nga golle ke be, an xosta andi ke ya sugandi. Bon, ke golle nger ko nganda moxo be, Alaw ɲana ke ɲimme nti maxa bit nanta a ya lingi dana xot xaranŋunde ke. Nger ko nganda moxo fo garu sababu ɲani ritini. Iyo, iyo. Golle ke sababu ken niyata, waxati ŋi simmana hadamuru me sugara nga tere ɲiɲe ke yaxan kamma. A silamino silamintana. A ŋurunu fente fini bire ke noxo. Antina hari nganna fo ganni maxa naxu sa kini ke kati, naxu sa su kini ke sere su bire ni kit. Ke mi andin kitta, mingar nga simme na kofo ke wuɲi. Naam. Len kota kofo ke, alhamdulillah rabbil alamin. Aw, kofo ke Umar Sen, alhamdulillah. An ga ndo soro relation nga ndo. Relation ngono nga, alhamdulillah, demandun xaw kitene xa. Alhamdulillah, demandun kitene. Xerexere ya ma sallu nganari, banu salle sunko, demandun kitene siri. Soron koni i ga tini banu salle, o korera ngalla ga joxo ngobu, nkorsina gi kuini. Moxo siri. Voilà. Bon, banu salle o le yani kiti siri, le yani kinno siri. Bon, ke ban danginte fo gen ma tandu me le ya. Iri ke me kino ger kari. Alhamdulillah. Bon, an ŋoto, o tini fon kiten. Ni fon kiten. Do banu ngana ri le yani kinno, i ga tino ni i taxan miskinu naxa. Har ken ga, an ger ko mo be gil fana, an ger ko mo safa yigan, sere be gana safa ga maxa ni miskini ma le yani. Yo, sere be gana ɲanga o maxa, Donc, o ni ya toxoni safana. O na leya ke, i mo na soro fili ke fili ya. Xo i ga na muro maxa mo waxati no do soro be ni ga gollan do mila muro maxa soro fili ɲa leya. Bo gara soro fili ɲa leya ke ta wuren tando me leya, 120 sere. Ken xa ni fo. Yo, a xa ni fo, donc la soro fili su kap leya. Donc a ga na i toxoni ngo maxa. O ni ɲaana kundu ɲa ta. Xa sere toxo ga nta maxa, a na xiri kundu a xote ɲaana. Illa ga nta ɲa ɲi ga mare me betu. Nanti fontu maxa, a toxo nta maxa, a ŋutu xa fontu maxa. Yalla ken ke man kundu. Comme xa golle ke ta, comme an ga ri comme golle ke, xa do soro ɲa golle ɲa do me. O do soro golle ɲa. Korosi ne ɲa nda batte. Allah mu xa dangina xa silami ɲa xa, xa do korosi na Allah kara. Do xa soro ku be ni ga golle ke xalfa, i xa na xa korosi na, xa ga ma kori. Golle ke nan daga ya, naam, i ga ma korosi, i tuna taqriri liti. Donc, an ga ri fu golle ke be sena haqi be an ga ri ku. A do photo ni yogoni, do vidéo ni yogoni, a do date be an ga dere, a do ken tana tana. Donc, ke yo, mama, cameraman ke di signal at waxati ke a tingo ɲemene, minute ni 5 ba nan toxo maxa. O ga maxa kori, o ga joppu moxo be, o na ɲille, o na fi doppu ken soro, comme o ga masalan ke joppati minna mude, a na dofondi ta. Yo. Minna mude, a kota ndo fetana, na su dofondi ta, o na kiniya. Yo, munna mude xo gori ko moxo be, o ta wajibi be su a kamma. Donc, normalement, a wajibi be su kamma ke ta, tuwanu nta mu wajibi sara kamma, an ga lemu xalle mbagane, madama fo ga remu ku maxa. A ga na ɲa ɲaxare maxa, walla lemu, a ga n fabuni maxa, fofo an xawi xalle mbagandi. A wajibi be su kamma, ke moxo wa. Xa yilla ga na ɲi a ga nti maxa, an ke sara lifanni xalle ke bagandi, Allah ro muku xalle mbagandi. An na ro muku xalle mbagandi. Donc, Allah, an na ɲaxin xalle mbagandi. Bon, an na ran sara yaxaren xalle mbagandi, an na ran sara yigon xa, i ga me kani moxo be, dina ngadi i dangini me moxo. Parce que i ta ɲaxin ɲa danginta su. Munna mude. Yigo ga na ɲa, an ga na ɲa ɲaxi ke an danginta lemo, an danginta ma, an danginta ba. Parce que a ken na fa nan kamma, xote ne no wes waxati. Ken bire kita, an ga na ri kita, na tinga lemu katan sara yaxare. Xo fare nga alayhi salatu wassalam, a ga ri sara yaxare dangindi, sara gan ko ma ke ɲangal hala be. Donc, munna mude ke tele ke moxo wa yi. Donc, a ga na ɲi kita, an do soro be ni ga biren me kamma, i ga ɲa bire noxo. Parce que fare nga alayhi salatu wa sallam, addu al-fitra, ay addu zakat al-fitra, amman tamunun. Hara ga na ɲa hadise ke lampunte ɲa gani. Soro be ni ga bire noxo, a ni jakka mani. Ke an tuwano ɲogonti, har sere be an ga na ma mukunta, sun xaso ke waji. Sere ga na yanqa ka mukunta. I ta a ɲaana jakka mbagandi. Na saxi ke kamma, ke hadise kamma, hara ga na ɲa lampunte ɲa gani, nanti addu al-fitra amman tamunun, soro be ni ga xamare noxo, i ga muki gara nga girgiri maxa, a ri na su ta nan ka ɲa, an ga na ɲi munna mude bagandini, an na xa munna mude bagandi kefini. Naam. A wori, o ni buguna xari kati sal waxati. O ni bagandi, nan sawe sallen kane, kato ga tele salla xaro, an na bagandi, an na kini. Wala sado, wa salle nga rini kota bani wala bito filli. Naam, ke nga seriyani ken nondo danga. Yani salle nga xason 18 wala 28. Wala munna mude bagandi. Yo xa fo sirin ken niya na bagandi kat salle nga rini. Naam. Yo, mama, wacca, wonde tana digal degeru a kini marum kota ɲeme de, waxati ɲeme de. Digal degeru be ga maxa, an ga ten katta soro be ga telen ga ke fay na wut gili Mauritanie no nan daga jama fati. Bon, digal degeru be gi maxa, bon, nga an tigana, ke fenando al akh ke be ga caméra ke kamma, wa tigana, gelle xa ga droxute bere bere, toujours xa ga gango ɲana, Soninka lumar, Soninka lentanni, garni, masala daga batte, ken. Bon, ken ga na dangi, wa axini su kuɲini, sere wo sere ga fayindini, a danga terinkene, jamane ke noxo ɲageni, ma jamane ke falle ɲageni, wa Allah ɲagano su dan xeeriya. Bon, duwana xadi ke balaw be ga da am sanku sere, gel corona ke, a ga da duna su logo. Wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲa, Allah ga na wurgi bakko kamma, talla yimo fonnan siraxunga, a da hinne nga, a da kallankaxunga, o kamma. Kiyan, wallahu alim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nori. Maromu Soninko da xa xenpenira gilli xa masala, sun xaso masala, woro sere be geni do me ken ni Mohamed Wagi Korera, i ga tenen Abdallah Korera ga bakka noxu be geni sab sire. A gari xaran xoro de beri noxu be geni Saudiya jamani nga, lenki kota nga a bagunu nga no maxa jamane ke ya, ko xore ga maxa ga sikki do, soro be ni geni o alhatimini nga do tampiye nga ga mulayna a begi kamma nga. Wor tiga wor mama getna ke haqqe labe kinoya. Yo, sere be goranga caméra ken ni Mohamed Mahmoud, o na koytena Allah ga na mukutana be taxaw. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.